Прогресс тутуу тэрилтэтин генеральнай директора Алексей Семенович Пинигин президеннээх Саха многоборьетын дэгит күрэс федерацията төгүрүк остуол тула түмүстэ. Кэпсэтиилэри Боотурдар көлүөнэлэрэ барыйа көҕүлээччилэрэ, тэрийээччилэрэ Сахаада спорт президенэ Александр Ким-Кимэн уонна Манчаары аатынан спорт национальнай көрүҥнэргэ киинин дириэктэрэ Ил Түмэн спорка ис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Геннадий Васильев салайан ыыттылар. Болҕомтону ылар этиилэр бааллар. Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх абсолютнай чөмпүйүөнэ, Саха многоборьетын толорооччу дириэктэрэ Иван Прокопьевич Белолюбскай кыһыҥҥы кэмҥэ бэлэмнэнэргэ күрэхтэһиилэри ыытарга табыгастаах спорткомплекс баар буолуутун туруоруста. Республика чемпионатын үс объегынан көһө сылдьаммыт ыыттыбыт. Манчаары отборочнай. Ити эмиэ кэккэ ыарахаттары үөскэтэр буолар. Судьуйаларга даҕаны, спортсменнарга в первую очередь буолар. Кинилэр бу улахан күрэххэ талылыы талылыыны ыыта сылдьаннар объектан объекка көһө сылдьаллар. Дыгын оонньууларын үс төгүллээх кыайыылааҕа ата оонньуутун мас тардыһыы ыараханы көтөҕүүгэ дэгиттэр күүстээх маастара Иннокентий Макаров оонньуулар туолталарыгар тохтоото. Бу Алексей Семенович Пинигин бу бэйэтин чааһынай тэрилтэтин Прогресс диэн тэрилтэни иилээн-хаалаан үлэлии-хамсыы сылдьарын биһиги бу биһиэхэ кэлэн көмөлөһөрө бу санаабытын өрө көтөҕөрө уонна оннуҥа оруоххайын манныҥа оруоххайын диэн этии киллэрэрэ ону биһигиттэн сүүрэн-көтөн, сүбэбитин холбоон, халалтаҕа тиэрдэн, хэпти улуустары кытта кэпсэтэн. Горнай улууһун маҕараһын физкультура учуутала Иван Иванович Горохов Дыгын оонньууларыгар үйэ чиэппэрэ судьуйалаабытыттан 15-игэр сүрүн судьуйанан үлэлиир. Судьуйа хаамыйтыга көмүскэнэрэ диэн онтон быраабыла бол. Быраабыла үчүгэй куруллубут буоллаҕына, кини онтон улахан ыспата да алтыга хайыыр. Любой күрэҕи ыытар кыахтаах. Дыгын оонньууларын 2024 сыллаах абсолютнай чемпиона, хас да төгүллээх призера Дьулустаан Ноговицын Таас Боотур утумнаах дьарык ситиһиигэ тиэрдэрин эттэ. Билиҥҥи холобура эдэр уолаттар ити студенныы сылдьар кэмнэрин туһанан хаалыахтарын наада диэн эдэр уолаттарга этэбин. Туһанан хаалан дьарыктанан сыалларын-соруктарын толороллоро эбитэ буолла. Дыгын оонньууларын үрүҥ көмүс призерэ, өрөспүүбүлүкэ күүстээх кылыыһыта Яков Дмитриев быйыл Саха многоборьетыгар Манчаары оонньууларыгар уонна Дыгын оонньууларыгар кыттыаҕа. Бэйэм ата оонньуур буотунан оттон син ити туохха чугаспын ба мастардыытыгар, тас көтөҕүүтүгэр, сүүрүүгэ чугаспын. Ата хапсаҕайга буоллаҕына кырдык син биир ырыгатабын. Ата оҕо дьон тустуук буоламмын син миэхэ чугас соҕус. Ата ити тутум эргиирим сүрдээх ыарахан көрүҥ буолар. Это миэхэ лично. Бэйэм дьартын сылдьабын үчүгэйдик көрүөх. Өрөспүүбүлүкэ спордугар уһуннук үлэлии сылдьар тэрийэ салайар үлэҕэ баай опыттаах Көҥүл тустууга Хевесковый спордун маастара, федерация вице-президенэ Михаил Егорович Друзьянов кэккэ этиилэри киллэрдэ. Именно манна спортивная школа аһыахтаахпыт. Бу спортивная школа аһыллан оччоҕуна биһи үлэлиирбитигэр күүс-көмө буолуо этэ уонна улуустарга биһи тренердии тутуо этибит. Билигин үс тренер баар гына онтон иккитэр үлэлиир. Саха многоборьетын федерациятын президенэ, Прогресс тутуу тэрилтэтин генеральнай директора Дыгын оонньууларын сүрүн үбүлээччитэ Алексей Семенович Пинигин федерация материальнай баазатын бөҕөргөтүүгэ болҕомтотун туһаайда. Биһиэхэ ити 400 метрга сүүрүү уонна үс төгүл үс ыстаныы. Ол иһин биһи Евгений Николаевичка таххан били сир көрдөөбүппүт. Бу дьиэ баабата биһи манна бу федерация бэйэбит кабинеппыт суох кабинеттаныахпытын баҕарабыт. Ону манна миэстэ суох диир. Биир да босхо кабинет суох диир ону. Үһүс этээспитэ тутуохха диэн этиилээхпин. Ону проекка хаччы көрүөхпүт этэ диэн хайабыта этэр. Ол кыллара буолла. Боотурдар көлүөнэлэри барыйа көҕүлээччитэ Сахаада спорт ассоциация президенэ Александр Николаевич Ким-Кимэн саха төрүт оонньууларын көрүҥнэрэ сокуонунан тирэҕирдэхтэринэ сайдыы баар буолуон сөбүгэр тохтоото. Комитет по национальным неолимпийским видам спорта бу манна Манчаары оонньуутугар улахан делегация кэлиэхтээх, онно Госдума комитет по физкультуре и спорту манна делегация кэлиэхтээх. Онно биһи саамай сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн дать комитету по национальным неолимпийским видам спорта России право, чтобы они были прописаны в федеральном законе. Ол сокуоҥҥа суохтар кинилэр. Олимпийский комитет России баар. Паралимпийский комитет России баар, ото комитет по национальным неолимпийским видам ХОХ. Ол кинилэр сокуоҥҥа киирдэхтэринэ, у них возникает законное право на финансирование от федерального бюджета. Холор федеральный бюджекка ити национальный көрүҥнэр финансирование быһаарыллар түгэнигэр Биһиги бюджетнай боппуруоспутугар Минфин Россияны кытта кэпсэтэрбитигэр, бэйэбит Ил Түмэммитин кытта кэпсэтэрбитигэр Ил Дархаммыт бэйэтэ учуоттанан бу национальнай спорт көрүҥнэригэр федерацияларга финансирование боппуруоһун көрүөхтээхпит. Оччоҕо хамсааһын тахсыаҕа. Дьэ быйыл Таатта Манчаарытыгар сүүмэрдэммит 16 боотурдартан хайалара ким кыайыаҕай?